Nuevamente a la rutina sonidera de esta semana, en esta ocasión acompañado con la jefa y el jefecito, el Samu Samu, que fue a cantar El Borracho y Cantinero. Nos fuimos y acompañado de un buen Tere salimos a ruta. Dimos una paradita rápida para comprar unas pilas y salimos corriendo. ¿A dónde, Joel? A Aristóbulo del Valle, a realizarle un sueño de una chica que por 3 veces sus 15 años fue cancelado debido a que tuvo un accidente con una moto. Llegando al lugar nos pusimos a bajar rapidísimo con Sabrina y Samuel. Cuando me di cuenta me olvidé de un cablecito, pero qué macana. Tuve que salir corriendo a Salto Encantado a buscar el cable. Compré el cable. Cuando llegué a la fiesta el cable no funcionaba. Otra vez a salir a Salto Encantado. 3 veces tuve que ir porque me olvidé también de otro cablecito, el de pasar la música. Pero qué sonidista este. Bueno, en fin, ahí volvimos a armar nuevamente con Sabrina. Nos pusimos las pilas y empezamos a armar el sonido. Sacamos la consola, estiramos los cables y música, maestro. Empezó la fiesta. Y esta ocasión, como mi acordeonista estaba ya en el sur, tuve que invitar a un hermano, un queridísimo amigo, Luis Nacimiento. Le dejo con la imagen de lo que fue esa música que hicimos con el hermano Luis Nacimiento. ¡Vamos todavía! Se terminó la fiesta, desarmamos todos y a casa.